anterior tuvo como buena aceptación en cuestión de que les preguntara del escape incluso algunos me llegaron a mandar mensaje en Instagram de que les había gustado. Entonces pues voy a optar por hablarles un poquito más. Y serán los semáforos cuando esté parado, porque el movimiento pues la neta es que no me van a escuchar, y quién sabe si ahorita también se escuche bien. Ahí me lo hacen saber. Y luego, como podrán ver, pues ya le puse la punta otra vez, y pues ya hace más ruidito, ¿no? Pero pues en fin,